Moien! Aujourd'hui, on va faire une petite leçon de conjugaison avec l'auxiliaire être en luxembourgeois. On va voir comment on le conjugue au présent de l'indicatif, mais aussi au passé composé. On va commencer d'abord avec le présent de l'indicatif parce que pour le conjuguer au passé composé, il faut utiliser le présent de l'indicatif. Vous allez comprendre tout à l'heure. Donc, on commence par le présent de l'indicatif qui est sinn, être sinn. Ech sinn, du bass, hien ass, mir sinn, dir sidd, si sinn. Ça, c'est le présent de l'indicatif qui veut dire je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, ils sont. Donc, pour le passé composé, on utilise le verbe de l'indicatif, donc ech sinn, et on rajoute le participe passé qui est gewiescht. Donc, au passé composé, on dira ech si gewiescht, du bass gewiescht, hien ass gewiescht, mir si gewiescht, dir sidd gewiescht, si si gewiescht, qui veut dire en français j'ai été, tu as été, il a été, nous avons été, vous avez été, ils ont été. Donc, par exemple, vous voulez dire j'ai été en ville. Donc, c'est une action qui est passée. Ech sinn an der Stad gewiescht. Ech sinn an der Stad gewiescht. Donc, le gewiescht, on va le placer après le complément de lieu qui est an der Stad. Ech sinn an der Stad gewiescht, du bass an der Stad gewiescht, ça veut dire tu as été en ville. Hien ass an der Stad gewiescht, il a été en ville. J'espère que vous avez compris. Merci.